أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Foila cúruttu añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó duniyar musolman ókkol, aziya onoráttu ki no óiye de? Aziya onorá ek ói no faror. Aziya duniyar musolman ókkol ek ói no faror de yíanor duara. Aziya Folostinor musolman ókkol, aziya Folostinor maa boin ókkol, aziya Folostinor gura gura masum bacca ókkol, zendilla niki asmanor mazé faikure, aziya héndilla gorí Israilor mizailor uore urer. Zendilla niki faikure, sem torika aziya Folostinor maa boin ókkol, gura gura masum bacca ókkol asmanor mazé urer. Aziya duniyar musolman ókkolottu endilla forók gorá gorí, zen niki hodin bole Ciya musolman, hodin Sunni, hodin endilla musolman, hodin endilla musolman. Aziya musolman forók gorá gorí añárattún, duniyar musolmanottún. Aziya duniyar musolmanottún zodi forók gorá gorí no óito, aziya Folostinor musolman ókkolottún edún hoctó faa no foitto. Zin niki kafer ókkole musolmanoré hámla goré, etek goré, inor mazé endilla hoi forók no goré, in e musolman, in endilla musolman, en hoiyóre forók no goré. Tará sirif ekkán hoiyóre mare de, in musolman, musolman en hoiyóre mare de. Aziya sem añára Rohingya, Arkanor zobinor Rohingya musolman ókkol, aziya onorá ekka buzí no faror. Aziya añárar bútore ettefak nái. Aziya Bangladecor musolman ókkol nizor dec no, oinno dec, aziya Folostinor mazé 50,000 fous zaiyóre Folostinolla zuddó goríbolla toiyar ói giyói. Aziya añárar Arkanor zobinor musolman ókkol, Rohingya musolman ókkol, onoráttu ki óiye de? Onorá nizor decolla ekka toiyar ói no faittá. Aziya Bangladecor musolman oinno decolla, oinno decor musolman de yíanolla bóli zong goríbolla toiyar ói giyói. Aziya Folostinor mazé zaiyóre zuddó goríbolla toiyar ói giyói. Aziya Arkanor zobinor Rohingya musolman ókkol, onoráttu ken óiye de? Onorá tán faijjó goi. Aziya Arkanor zobinor mazé zedún manúic ókkolore jenosaid gorér, inor mazé endilla hoi forók no gorér. In e fartir manúic, in e fartir manúic, in e gurufór manúic, in e dolor manúic, en hoiyóre to forók gorí no farer. Sirif ekkán hoiyóre mare de, in Rohingya, in Rohingya koum, en hoiyóre mare de. Aziya bekkún tán fai zai goi. Acá gorí buzí faijjó bóli. Cúruttún loti ahér foijjonto añár fúañti táikko de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.